Cä i̱ lat malɛ kɛ ruwaŋ kɛ thiaŋ kɛ cäŋ däär kɛ wäär gua̱a̱ni diaal i̱ tiath thi̱n tɔ. Wur go̱o̱r ɣöö ruac mɛni mi wi̱cɛ wä liŋ. Mëë ji̱ nuäär kiɛ ji̱ ji̱n nuäär. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö tëëkɛ tha̱a̱ŋ jur tɔ̱ kɔ̱ŋ ti liŋ thok nuäärä kɛn. Mëë ji̱n juɔ̱r mi liŋ ni thok nuäärä. Nyimaar kä gat maar. Mi wi̱i̱ wä liŋ ruac mɛni. Muc rɔɔdu mi bi nhɔk thi̱n ɔ bi gɔ̱a̱r piny. Kä bi rɔ moc dhaman mɛ bi läni jɛ. Kä mɛ ji̱ nuäär mɛ bi nhɔk rɛydɛ mɔ. Gɔ̱rɛ piny. Kä go̱r ɣöö biɛ lät. Ɛŋu bi lät kɛ kui̱dɛ mɔ ni nhɔkɔ. Ŋän ruac in dee lät. Ruac wur mi yɔl Bol Brown ɛ gaarɛ. Bol Brown ruacdɛ yan iliŋ ni kɛ liw. Gaarɛ nuäär te nhɔakä wur mɛ kɛ nuäär ŋa̱nikiɛn gaarɛ mɛ yɛ ku thiec yɛ nuäärä. Nuäär nhɔakä Bol Brown ɛ family dɛ kiɛ kɛ nuäär ŋa̱nikiɛn. Kuɔ jɛn ruac yɛ nɛnɛ nhɔakä nuäärä. Nuäär ti nhɔakä bi a ŋa̱ni ruac ni ti kɔn latdɛ ti. Gaar Bol Brown gaar wuni cieŋ gua̱a̱r wuni wur mɛnɛ yɛ nuäär community. Gaar cieŋ gua̱a̱r wuni tiɛɛr yɛ guɛy wur mɛ gaarɛ. Ka wur in yɔl Bol Brown in gaarɛ mɛ do̱r mi dɔ̱ŋ ɛn ruac thi̱n i̱ tämɛ. Mi wëë wä jäny tëëkɛ wur mɛni. Wur kä kuaykɛ mäni dɔ̱ŋ. Ni puɔ̱c a mam ya dee mɛ jek kɛn lat yɛ cieŋ gua̱a̱r. Wur mi yɔl Bol Brown ruac mɔ la lat ni ciaŋ nɛ ti diaal ti ci li̱w kɛ kui̱dɛ tämɛ ciak ŋäc wuni. Kɔn yɛn ɛ kul ŋäc kɔn nuɔ̱ɔ̱r lakin ŋäc jɛ tha̱a̱ŋ nath. Ko̱ ruac mi lat kɛ wut mɛni mɛ. Muthɛ leny ram ni duec mac kiɛ leny ni mac. Ko̱ mi la liɛŋ na yakɛ näk ɔ cikɛ näk nɛy ti kɔn duec kɛ mac ikɛn. La näk kɛ ruac nan ilat kɛ tɔ̱ɔ̱yɛ. Ɛ ram mɔ mɔ politician. For example, South Sudan mi li̱w na thi̱n ɔ tämɛ. Ci na näk nɛy ti kɔn duec kɛ mac. Ɛn ni näk na ruac nan lat kɛ kɛn nɛy ti kɔn te Juba. Ji̱ Jubä ti kɔn kɛ kɛn nɛy ti kɔn na̱k na kɛn ruac nan lat kɛ kɛn jɛ ruac in bɛy nin. Mi duŋ mi la thim jiɛ mi lat kɛ kɛn. Thil ram dee jiɛn mi dee na dua̱c mac. Lakin mi nan lat kɛ kɛn jɛ ni näk na. The same thing wur mi yɔl Bol Brown ɛ ruac ni la lat ni ciaŋ wuni nɛy ti ya näk kɛn kɛ kui̱diɛn. Wuni ciaŋ ŋäc ni ŋuandiɛn. Bä kɔn ku bä la bɛ bɛ mɛt ni ŋän nhɔk nuɔ̱ɔ̱rä. Gat nuɔ̱ɔ̱r ti kuɛl nhɔk tɔ kä lat ruac ni jiɛc jiɛc te ɣän ti gaarɛ. Kɛ ruac ni ŋa̱nikiɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱r ŋa̱nikiɛn gaarɛ. Gat kɔn nuɔ̱ɔ̱r community gaarɛ ŋun gaar la nhɔaani ni ɣän nɛ. Ɛ banɛ dɔl lia̱a̱ gaarɛ. Täm wur mɛn ŋa̱c jɛ ruac ni kɔn in ti latdɛ tɛ ni nuɔ̱ɔ̱rä te dɔl jɛ kɛn. Gat ruac na la wanɛ nɛ nuɔ̱ɔ̱r dɔl ni lia̱a̱ wuni lia̱a̱ nɛ päl. Lia̱a̱ nɛ päl wuni gaarɛ. Ko nuɔ̱ɔ̱r mi dɔl lia̱a̱. Nɛy ti yiëë nɛy ti̱nä. Te wur yal Bol Brown ɛ. Ci nɛy dee ruacnikiɛn dee dɔl kä cikɛ nɛy ti dee ŋut thi̱n. Ɛ dee ruacnikiɛn dee la dɔl kɛ. Bä nyuɔth example. Wur America nan pay nä. Wur nan ruac nan la lätdɛ ruac mi jiɛ ruac mi dääk na kä näk na. Tɛ nɛy ti ŋuɔ̱ɔ̱n te a näk kɛ kui̱dɛ ruac wur mi nani. America an tämɛ yɛ rɔɔdɛ da̱k kɛ ruacni kɔn la lat kɛ wur nani. Wur nani a näk mi pay näk. Ɛ ɣöö di ɛ ɣöö jɛn ci raan rɔ sacrifice ɛn ɣöö gɛr mɛni. Cɛ na bi da̱k kä ca nɛy ti ŋuɔ̱ɔ̱n ni a bi nyɔk näk kɛ kui̱dɛ. But kä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ yɛ kɔn nɔ. But min go̱o̱ri kä yiëk aarɛ. Cɛ lɛ go̱o̱ri ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ mi a lät kä wur America nan dee lät kä jɛ Bol Brown. Min dee nyɔɔn ɛ lät kɔn. Ɛ jɛn ɣöö gaarɛ. Mi a lät kä jɛ bä cɛ dee regret bä. Kä Nuer society diɛ wee cɛ dee mɛ regret bä. Kɛ ram mi yɛ nɛnɛ ma ciɛ ram mi dee tëëkdɛ mi dee nhɔk. Mi tuɔɔk ni yɛ kɛn ɔ bä ci thil ram dee regret. Ɛ wä nɛnɛ yɛ tuɔɔk ɛ jɛ ni yɛ kɛn ɔ. But cɛ dee wish kä wä dee lät kä jɛ ni yɛ kɛn ɔ. Mi yɛ kulɛ tuɔɔk mi tɛkɛ ram mi ciɛ lät ni yɛ kɛn ɔ bä. Derɛ gɔaa. Kɛ wä dee thin wä ri ŋuan dee nyɔk lia̱a̱. Kɛ mi a lat ɛ Bol Brown. Gar min dee kulim ni yɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱rä gaari, especially yɛn nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn la gua̱a̱r ŋuanä. Ti la gua̱a̱r bɔwnä. Wuni wut mɛ gaari lɛ, wuni tɛy lat, wuni kuɛ a record, wuni cieŋ gua̱a̱r. Tëë nuɔ̱ɔ̱rä cɛ bi pek kɔn gaari. Bɛ te dhaman wä dɔ̱ŋ ma beni, ma banɛ thil. Wur mɛni wuni tiɛni jɛ nɛ ŋɔaa. Gaatkɛ mɛni kuay kɛ kuay wuni. Wurɛ ni puɔ̱c a mamä jɛ a jek kɛn. Te diaal a la lat ɛ ti. Ŋuni cieŋ gua̱a̱r kuan kɛ record. Kɛ kɛn in ba gaat kɛ wä käp ni walɛ. Lat yɛ. Ɛ ciɛ nuɔ̱ɔ̱r. Mä lät mɛn mä lat kɛ Bol Brown ɛ. Ŋuni cieŋ gua̱a̱r kuan nyin kɛ record. South Sudan mɔ nɛn mɔ. Mi wee wä kään. Ɛ kɛr rɔ da̱a̱nɛ. Ilɛ ta̱a̱ mɔ ni te nɛ kɔn tɔ ya gɛɛr kɛn. Kä mi wee rɔɔdɛ wä da̱a̱. Wur mɛnɛ. Wuni gaatkɛ ba puɔ̱c a mam ba wä jiɛn guɛth mɔ dɔ̱ŋ kɛn. Ca dee mɛ jiäk rɛy Nuer society. Lat yɛ. A jɛn nan go̱o̱rä bä lat yɛ yɛn nuɔrä. Go̱o̱rä nɛn gaar tiɛt yɛn ɛn gɔaa wuni cieŋ gua̱a̱r. Wur mi yal Bol Brown gaarɛ. Wuni ciɛ ram mi gɔaa rɛy community kädan. Thilɛ different. Kɛnɛ kɛn ci nya diaŋ tɔ nak nuɔrä kɛn tɔ. Thilɛ different. Ko kel mä mɔ lat mɔ. Ɛ kel mä mä wek kɔn ni piny thɔŋ minä. Bä kɔn ku bä la mɛɛdɛ ɛ ŋän nhɔk nuɔrä. Ruacni jiɛc jiɛɛr kɔn dee la ram nhɔk nuɔ̱ɔ̱ri garɛ mi kuɛ car. Kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri la baba mɛrɛ Bol Brown tɔ. Kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ti guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ kɛn wala kɛn ki wala kɛn ni nuɔ̱ɔ̱ri diɛl garɛ. Kä jɛn Bol Brown mi la bɛ bi ruac nhɔk nuɔ̱ɔ̱ri mɔ jɛn cɛ guic la ɣöö. Cir mi ruac la dee cir mi yani ca liŋ. Ca meaning dee a ŋäc nuɔ̱ɔ̱ri wala jɛn di garɛ. Kar banɛ tit wunä wur yal Bol Brown tiɛni jɛ ɣaar kɔn nuɔrä tiɛni jɛ wur mɔ wunä. Jɛn ruacdä mi dee la diɛn ɔ ɣaarä.